pagi ya. Pagi ini jam goreng nasi goreng daun ubi. Campur apa tuh? Hah? Apa campuran? Telur, daun ubi, ikan bilis saja. Masak nasi. Enggak ya. Untuk budak lagi, budak mau buka juga. Anak-anak. Mau pedas kan? Mau pedas sedikit. Pedas. Kita campur cili. Udah lah ya. Kalau saya menggoreng nasi goreng saya lama sedikit. Kalau lama dia makin lama makin lembut, makin nyaman.
Udah siap? Belum. Anak kecil. Kalau kita goreng nasi goreng jangan sekejap. Di lama nanti sakit perut. Ini ketua saya saja. Sudah. Komen dan share. Channel Channel Leman Channel, Leman Channel. Family Channel, Leman Family Channel. Bye-bye. Selamat pagi guys, selamat pagi. Makan nasi goreng, minum kopi, makan ikan masin. Jangan lupa like and comment, subscribe channel Leman. Oke. Makan lagi. Pedaknya. Yummy. Pedaknya. Sudah manis kopi. Manis ya. Manis tunggu lo. Oh, aku sudah dapat Aku sih mau kopi gula ya. Tunggu lo, kamu saya panas lo. Apa lagi? Kopi ya, gula ya, lah bagus pakai jaga sehatnya kita. Ini sudah tadi. Dah. Pukul 5:30 pagi udah makan. Saya makan kuci pagi. Kan habis nasi ini. Pedas cabai ya. Cabai yang pedas. Nah yang muka aku. Slow. Nasi goreng campur daun ubi, campur ikan masin, campur apa lagi? Bukan ikan masin, ikan bilis, telur. Telur bilis, telur.
itu namanya ikan goreng. Nah, nasi goreng kampung. Ini ya aku. Panasnya. Saya pagi-pagi minum air sejuk. Dang, Padang. satu titik dari itu. Ya, aku satu titik bukan banyak. Nah, ini obat. Panadol. Panadol tuh. Makan separuh ya. Nah, kan habis nasi tuh. Mana cepat saya mana ada makan nasi dulu ya. Sudah sampai. Pedas kan? Nanti saya tidak dapat makan. Sedapnya. Burit mau kentut lagi. Kamu nih orang sopan. Terpanjal kita belum jam tuh. Nah, makan kau. Belum cukup jam kan. Awal bila sakit perutku bilang. Kasih habis lah halang-halang. Tahu pun. Makan habis lah. Habis makan, habis minum, rokok dulu, baru turun kerja. Ini remote TV ya. Dengan besar suara.
Habis. Alhamdulillah habis. Kita nutup TV malam, si pandai suara tuh ditutup. Yang kemarin kah? Kamu ambil video saya dulu. Hmm. Kemarin ya. Panas. Kipasnya dibuka. Makan bola satu ya. Cuci mulut. Nih, Nggak ditekan. Selamat pagi guys. Komen channel Leman, support channel Leman. Oke, bye. ini nggak sih.